et kõigepealt mu enda anamnees, et kes ma olen. Kaks nädalat tagasi liikluspolitsei pidas mu kinni Tallinn-Tartu maanteel, kus ma olen sõitnud 1,3 miljonit kilomeetrit elu jooksul. Ja noh, vanemal inimesel lihtsalt jalgagu vajub raskemini peale, ei ole nii natke enam. Ja siis, kui ma seal taga pingel istusin, siis küsis politseinik minu käest, et kus te töötate. No, ma ütlesin, et ma kirjutan. No selge, kindlat töökohta ei ole. Panemegi niimoodi kirja. Jah, see põhjus osalt kindlasti, miks ma olen siin, on see, et mul on isa, oli arst, ema oli arst, ma abikaas on arst, mu mõlemad tütred on arstid, mu vend on arst, mu venna naine on arst, mu venna tütar on arst, mu ema õde, tädi oli ämma emand, tema poeg on arst, tema poja naine on arst, nende poeg on arst ja ma võiks jätkata natuke kaugemas liinis veel, aga see pole enam võib-olla siis nii oluline. Et mul on, noh, ütleme siis, käsi on sügavalt sees kahes valdkonnas, rohkem gynekoloogias ja siis psühiaatrias. Mu isa oli üsna tuntud psühiaatra võib-olla ka siis nendel aastatel 60-tel, millest osad teist midagi teavad ja teised suurem osa ei tea mitte midagi. Oli ta vast üks Eesti kõige populaarsemad arste ja tal oli siis nagu kolm sellist kalduvust, mis ta siis Eestis esimesena tegi. Ta võttis psühiaatri haiglal trilli takkend eest ära. Ta tegeles esimesena siis hüpnoosiga ja ka selles mõttes päris paljuski ka ütleme siis kriminaalhüpnoosiga selles tähenduses, et aitas kuritegusid avastada hüpnoosiseansside abil, mis oli esimest korda tegelikult tollases Nõude Liidu ruumis. Ja kolmas oli siis muidugi see seksuaalteaduseks on see raske nimetada, aga siis lihtsalt nooruskasvatuse õpetus ja midagi sellist, mida võib siis nimetada ka natukene seksuaalkasvatuseks. Ehk siis need kolm valdkonda olid tema leivad. Ja see, mis oli tema põhimõte, oli see, et ükski haige ei kannud nime hull, ma mõtlen siis vaimuhaigeid, keda tema ravis. Ja kui kodus mina kogemata ütlesin mõnikord sõna hull, et ütlesin näiteks niimoodi, et asjad on hullusti, ma räägin kohe, kuidas laup läks kortsu ja ma siis pidin kohe ennast parandama, et ei, asjad ei ole nii hullusti, mille järel asjad läksid veel hullemaks muidugi. Mina ei saa arst olla, sellepärast, et mul ei ole kannatust. Ma olin loodusteadust eri klassis, aga mikroskoobi juures ma ei püsi kauem kui üks minut, siis ma lihtsalt lähen närvi, et ma ei suuda seda mikroskoobi sisse vaadata pikalt. Ma kardan verd, et mul tuli kogu aeg nuus piiritus pidi olema käepärast juhul, kui võeti verd, vanasti võeti verd, eks ole selle mingi klaastükiga, siis näpu otsast, et see oli minu kõige elus kõige uudsem protseduur. Ja ma olen vastaku käeline, mis tähendab seda, et kirurgi laua juures, noh, kui ma olen söön, siis ma alati noo ja kahvli pean ära vahetama, aga kujutage ette, kui ma olen kirurgina noo ja kahvliga, kahvlit pole vaja, aga see tekitab alati probleemi ilmselt assisteerivates üksustes. Ja sellepärast minust arsti ei saanud. Ja nüüd teema juurde. Ma lähtsin nagu sellest üldteemast, mis siin selles sessioonis pidi ühendama neid ettekandeid, et arst on ka inimene, arst on kõikagi inimene. Ja minu tees on vastu pidi, nüüd AFI ajalugu me kuulasime, ja sealt ma sain ka endale üsna palju kinnitust tegelikult sellest Aleksei Turovski jutust. Esimene inimene tegelikult oli arst, on minu tees, seal lihtsalt põhjusel, et kõik mälud ja mõistused ja kõik, mis on loomadel, paljudel juhtudel isegi üllatavalt head või paremad isegi kui inimesel. Aga üks põhiline omadus, mis tegelikult tegi loomast inimese, mis siin jutuks ei olnud, on ikkagi tundeelu, empaatia võime. Selles hetkes peale, kui loomad hakkasid ravima teisi loomi, ehk haavatud ei hüljatud, võib rääkida tegeliku homo sapiensi tekkimist, ehk siis inimeseks muutumisest. Hoolimata kõikidest nendest füüsilistest tunnustest, mis võib olla ühendasid inimesi ja loomi ja ühendavad tänase päevani, siis see omadus jääb ühendama. Ja selles hetkes peale võime rääkida, oli inimene sündinud ja ta sündis arstina. Sellepärast esimene omadus inimesel oli teise inimese aitamine, mida loomad ei tee. Loomad hülgavad tegelikult teise looma, kui ta on vigane ja haavatud. Ehk sellepärast ongi see minu see põhistees, mis ma tahtsin öelda, on see, et esimene inimene oli arst, millest siis tekib küsimus, et kes need teised siis olid, kui nad enam arstid ei olnud, et nad ei olegi inimesed nagu. Sealt tuleb edasi nüüd järgmine arengufaas. 50% ravi edust on ju tegelikult, te teate võib-olla teisi protsent, aga ma võtan lihtsalt mingi populaarteadusliku lähenemise. Edus sõltub sõnadest, mitte tingimata kätte
virtuoossest tööst, vaid sõnadest, kuidas te inimestega suhtlete. Sellest sõltub ravi edu. Ja algas see peale siis ilmselt häälitsemisest, et aga need esimesed inimesed, arstid, nad ei olnud meditsiinidoktorid veel, aga nad siiski suhtlesid juba patsiendiga. Ehk nad häälitsesid. Noh, see algne häälitsemine võib-olla meenutas natuke tänapäevast häälitsemist, et noh, kuga sina oled, mina olen lääkäri. Et sellised häälitsemise nagu elementid, ä-tähed, olidki need esimesed üldse vokaalid, mida inimene suust välja lasi. Lääkäri. Hiljem läks asi muidugi keerulisemaks, aga sellest soolimata meditsiini abil on tegelikult eesti keeles, noh, ma väidan, kolmandik sünonüüme tekkinud. Ehk ma lugesin läbi hästi paksu sünonüümide sõnastiku eestis ja nende algne taustat päritolu on tegelikult meditsiin. Ehk väga paljud ümberütlemised, eufemismid, pehmendused ja liialdused ja edasi on tekkinud sellest, et kui patsiendiga suheldes arsti saa tõde välja ütelda, siis ta peab nagu teiste sõnadega ütlema sama asja. Ja samamoodi ka patsient tegelikult arsti juurde minnes otsib ka teisi sõnu. Ja väga paljud asjad on muutunud aja jooksul nagu hoopis teise tähenduse omandanud, mille siis algne, ütleme, iseloom võiks olla meditsiini taustaga. Ja kujutage nüüd ette, kui Soome inimene, kes eesti keele nüansse ei valda, tuleb Eesti arsti juurde või ta on veel soomlases arst Eesti patsiendi juurde, et kui palju segadus võib siis tekkida. Ma toon lihtsalt näited. No üldmeditsiinis, mis on nüüd need meditsiinilised sünonüümid, kus on mõned sõnad sellised, kitli peal andma, käsiste jalus siduma, vatti saama, verehaigust arstid, hematoloogid kindlasti kohe peavad tähelepanu tõstma, kui räägitakse, veri vemmeldab, veri tardub soontes, veri keeb, veri kaob näost, külma vereline, vihast roheliks minema edasi, et see on kohe hetk, kus hematoloogid peaksid tõsiselt haigele otsa vaatama, kus see veri siis nüüd kadus. Sisehaiguste arstid näiteks, kops läks üle maksa, võibolla see on ka pulmonoloogidele omane. Vats vabiseb naerust, külma kõhuga maal ja maas olema. Soolikad laulavad, kindlasti gastroenteroloogid peaks olema muusikalise haridusega, et siis seda kuulata täpsemini. Noh, siis urvoloogid kindlasti on vaja teada sellist sõnade tähendust nagu perse pugema, oota nagu surnu perses peeru, tillist tõmbama. Ma ei mõtle nii sõnu välja. Need roppused on Eesti sünonüümide sõnasi, kus maha kirjutatud autor on aime õim. Stomatoloogid kindlasti ei tohi segeaeda, noh, patsiendi ka rääkides sellised väljandid nagu hambaid varna panema, hammas hamba vastu, hambasse puhuma. Patsient tuleb ja ütleb arstile, et palun ärge puhuge mulle hambasse. Hambaid ihuma, hamba alla panema ja edasi. Kas see, mis on nüüd keelte ja hammastega, on selle laryngoloogia või midagi sellist või? Et noh, siin on hästi palju neid sünonüüme tekkinud, sest otsa ütelda keegi ei taha, siis öeldakse nagu ringi, et keel hammast taga hoidma, keel sügeleb ja keeletuks jääma, noh, arstil tekib kohe küsimus, et näidake palun keelt, kus ei ole ju keeletu. Libe keelne keelepaelad lähevad valla, keeli paindu ütlema, no siis harjutage ometi, kui ta ei paindu ütlema. Keel läheb sõlme, keel läheb pehmeks, sõnu suhu panema. Kuhu täpselt teil nüüd sõna suhu pandi? Näidake. Ütle, mis sülg suhu toob, suu venib kõrvuni, no see on traumatoloogia probleem ka. Räägib nii, et suu vahutab, nagu hobune, see on juba veterinaaria probleem. Oli suu peale kukkunud, traumatoloogia, keelekad tegema. Näidake ette, kuidas see käib, mina ei saa aru. Kurgu nina kõrvaarstid kindlasti klimp kurgus pika ninaga jääma nina peale kirjutama. Ma ei näe mitte midagi, et nina peale oleks teile kirjutatud. Hais on ninas, nina pidi vedama, nina alla hõõruma, kikkis kõrvu lonti, lasma kõrvu peale, panema kõrvad jooksevad sita vett. Kõrvatagused on märjad, arst katsub järele, ei ole. Kõrvu närvuma, kõrva taha panema, nahkule kõrvade tõmbama, element on kõrva peale astunud. Silmaarst, puru silma ajama, silmadega sööma, no see on nüüd doktor Leevini ilmselt juba teema. Silm ka ei pilgu, silmis on leek. Kohe päästeamet tuleb kutsuda välja, kui patsient tuleb arsti juurde ja silmades on leek. Silmad peast ära häbenema, järjut on nägemishäire, pimedaks jäänud. Ja nüüd tulevad günekoloogilised sellised väljendid, tagumised rattad lähevad esimest ette, see on raseda kohta öeldakse nemoodi. Tutis kinni võtma, met moka peale määrima, mok venib pikaks, väga huvitavad väljendid. Ilukirurgia, rinda kummi ajama. Psühhiaatria, kruid logisevad peas soe lahtise peaga, kärpsid pähe ajama, pea on laiali otsas, kahe otsaga inimene, küünarnukki tunne. See on miski pärast psühhiaatria alla pandud sellepärast, et kui inimene kogu tunneb, et tal on teisi inimese küünarnukk, see on nagu hallusinatsioonid või midagi sellist. Ümber sõrme messi, ma on ilmselge manipulatsioon, sarvi pähe tegema, võib-olla ka traumatoloogiasse võib saata. Ja traumatoloogia puhul sellised nagu haavu lakkuma, kätt maha panema, kange kaelne,
kaela peale jääma, vana armi roosteta, küürakad parandab ainult haud, üks jalg hauas, surnud punktis olema, see tähendab traumapunktis. Kui nüüd ütle, sitta pilpa peal hoima, see on ilmselt laboritöötajatele. Naha haigused, naha hoida, hirm läheb naha vahele, paksu nahaga kananahk on ihul. Ortopeedid, leiva luusse laskma, jalad on kõhul kinni, liigese põletik tõenäoliselt midagi. Töö ei riku kanti, laisks on kantides, kardioloogia, see on 200 sünonüümi. Mul on ainult mõned üksikud ette, suure südame, kivis südamega, südant valutama, südame küljes rippuma, no kes siis rippub? Südame vesine, süda kukub saapas äärde, südant puistama, uss närib südant, süda tahab lõhkeda, lõi nooga südamesse, patsient tuleb ja ütleb, et abikaasa lõi mulle nooga südamesse. Politsei tuleb kutsuda välja, aga mitte tulla sinna. Neuroloogia, auku pähe rääkima, ajuloputust tegema, ajud ragisevad, pea suitseb, pea luusse kuluma, pähe taguma, puuga pähe saama, vähikäiku tegema, no selge, onkoloogia. Vanast rasvast elamas on doktor Levin jälle ja jõukorratused püsti ja lõpuks ei ela ega sure, no see on siis ilmselt see tervishoiu sotsiaalminister. Kui nüüd sõnu oli arstid oli juba piisavalt palju, keskajaks oli nüüd palju juba kogu nende sünonüüme ka, siis pandi naised põlema. Naised, kes liiga palju teavad, on alati ohtlikud ühiskonnal olnud ja naised alati loevad rohkem kui mehed. Mehed kirjutavad, naised loevad. Ja need naised, kes lugesid, olid meestele ja meeste võimule ohtlikud. Ja sellepärast siis keskajal 8% hukatutest inkvisitsiooni poolt olid naised ja nad pandi koos raamatutega põlema. Ja selles mõttes see naiste tarkuse jutt ja need sõnad ja need on üsna tõsise all tekstiga. Naiste sõnavaras on sõnu, väidetakse 1,5 korda rohkem kui meestele, nad kasutavad sõnu rohkem ja järel ka nendel meditsiini erialadel, kus on sõnu rohkem vaja, on naised eelduslikult edukamad. Nii, nüüd arhetüüpide juurde. Ma olen kasutanud oma väga hea tuttava Katrin Saali Sauli abi, ta on ka nõustanud mind ilukirjandusraamatute kirjutamisel ja karakterite loomisel, sest mul on ka siit haiglaslikud karakterid. Ja ma olen ka talle oma tähelepanekud rääkinud ja tema see tuntud raamat Naiseks olemise kunst. Sealt on pärit need neli põhilist siis arhetüüpe. Arhetüüp on nagu omaduste algkuju, mille siis on arenud välja juba teised mitmekesised omadused, aga see on nagu lätte siis. Ja nüüd paneme nüüd meditsiini konteksti, mis siit kõlvab üldse tegelikult arstile. Et arst ei tohi olla tütarlapse, seda nüüd veel täna hommikul Katrin Saali saatis mulle veel siis sõnum, et pane neile südamele arstidele, et arst ei tohi olla tegelikult tütarlaps, eks siis naiselikus need arhetüübid on vastuolus tegelikult arsti rolliga, arsti roll on teadnud määral sootu. Ainukene, mis tingimata on ka vajalik ja ootuspärane arhetüüp, mida siis arstina peaks naine kasutama, on perenaine. Ja siin on see placebo-effekt, mis tähendab seda, et kui me oleme terved, me suhtleme arstiga nagu võrdsega, meie suhe on sümmeetriline. Ja nagu me oleme haiged, siis me muutume lapseks. Eks me võime olla ka 80 aastat või 18 aastat, aga haige inimene positsioneerib ennast lapsena suhetes arstina, suhetes arsti ka. Ja arst muutub talle emaks. Ja sellepärast ema peab leidma lapsel aega ja arst peab leidma aega. Ja see on see sama asi, mis siin jõudluks on, et kui arstil aega ei ole, siis ta ei suuda täita ema rolli. See ema roll on selle perenaise arhetüübi sees. Et sellepärast on see aeg, ema ja hoolivus on see, mis tegelikult on ainuke nendes arhetüüpides, mis sobib arstile, naisena. Kui arst on patsidega tütarlaps, tütarlapse siis see arhetüüp tähendab siis mängimist ja lõbusust kõike seda, siis usaldus kaab esimest hetkest peale ära. Ärge tehke patsidega, kui tahate mais arstid suhetes patsidega või patsientidega. Veel hullem, kui te olete armastaja. Ja nii edasi. Ehk sõnum on selles, et naiselikus arhetüübid meditsiini töötajal ei aita professionaalselt tööd teha. Ja ma arvan ka meeste puhul sama mehe arhetüübid. Ma ei kujuta ette, millise, kui ma oleks näiteks uroloogi juurde nüüd läheksin, no ma ei tahaks, et sõjamees tuleb mulle kallale või kuningas või armastaja veel hullem ja nii edasi. Et mehe puhul on ainult maag. Ehk siis maag on selline võlur, kes siis annab meile teadmisi ja kõike muud vajaliku eluks. Aga maag üksinda tegelikult jääb kuivaks. Et selle tõttu tegelikult soovitab siis psühhoterapeut, noh, ma loeksin nagu Eesti esimeseks, sellist asja, et ruumis peaks viibima tegelikult nais metode, kes annab selle emalikuse fooni ja kes annab patsientile sellise sama tunde, et ta on siin ruumis nagu
hoolitsetud, sest see maagist mees ei ole hoolitseja tüüp tegelikult. Ta annab selle kuiva teadmise, aga temast üks ei piisa. Ehk siis peaks olema ruumis, tähendab, kui mitte fotona, siis vähemalt noh, kui mingil kuul peab olema see emalikus ja see hoolitsus ja perenaiselikus peab olema see ruumis kaasas, see on ainukene lootus. Aga põhimõtteliselt ka mehised arhetüübid ei sobi arstile. Ehk teiste sõnadega ma jõuan tagasi selle juurde, et soolised arhetüübid ei ole näidustatud arsti elukutse puhul. Ja on noh, mitmeid võtteid, kuidas seda sootuks teha, seda teie elukutset. Üks on nagu kittel selga ja see ühendab mehi ja naisi, sest põhimõtteliselt te kannate ühesugust kitlit, kelle suurem, kelle väiksem, aga see nagu kaotab ära soopiirid. Ehkki noh, kittel võib olla lühike ja siis tekivad jälle teised mingisugused mõtted. Aga noh, siin on näha, siin on ilmselt tegemist arstide kongressiga, kus on siis kohal sõidnud grupp Saudi Araabia arste, aga miski inimlik ei ole võõras. Mida nende arhetüübide kohta kohe ütlen ära, et kui te väljute oma kabinetist töölt, siis unustage need arhetüübid ära. Te võite kõik olla armastajad ja kõik need teised ilusamad arhetüübid ka. See, mis ma räägin, ei käi teie isikuomaduste kohta, vaid selle kohta, mis moodi te professionaalselt tööl peaksid olema, et patsiendiga saada usaldusliku vahekorda. Ja täpselt sama Katri Saali Saul palus ka seda öelda, et nagu koju lähete, lustige, armatsege ja mängige mida iganes. Et see ei ole mitte manisus selle, et arst peab oma loomult olema ainult perenaine. Meditsiin, ütleme, läks siis lahkoaegade jooksul, keskaega oli läbitud meil juba ja kujudes välja väga range spetsialiseerumist, tähendab seda, et igaüks teab täpselt, mida ta teeb. Et laias laastus jaguneb ju meditsiin nagu kaheks. On siis ühed arstid, kellel on instrument kasutada, teised, kellel ei ole instrumenti, kes räägivad mingite muude vahenditega. See on nii, kui, täpselt nii nagu muusika ülikoolis on lauluõpetus, kellel on ainult häälepaelad, neil ei ole mingit pilli ja teised, kellel on pill. Kui suures need, kellel on pill, peetakse alati lugupeetavamaks. Et kui te räägite muusika ülikooli inimestega, siis need, kes on laulu erialal õppivad, need on kuidagi teise järgul, sest neil ei ole instrumenti. Aga meditsiin on sama asi, et need, kellel on instrument, need on nagu siis tähtsamad arstid ja need, kes on ilma instrumentita jäetud. No need vaadaku ise, kuidas saavad. Ja nüüd on arstide jaotus, mainstream arst, nad on tihti peale perearstid, nagu nad on ülekurnatud, väsinud, tülpinud, tüdinud. Esmaspäeva hommikul on nad sellised. Minul on üks kogemus, lihtsalt võib-olla 10 aastat tagasi, kui ma läksin perearsti juurde, ta igaks üks pilku ei tõstnud üles, kui ta oleks näinud, ja pilku tõstnud, oleks näinud, ma olen haige, siis on ta probleem, sest millise eriarsti juurde mind saata. Et ta ei tõstnud pilku, ütles niimoodi, et ma panen 3 asja teile südamele, ärge suvitsetage nii palju. Ma ei ole eludes suitsetanud, ma viimalt suitsin 3. klassis ja siis ka ainult 1 sigaretti. Sporti peate rohkem tegema ja alkoholi vähem võtma. Ja oligi kõik soovitsed, sellised standardsed soovitsed, mis ta ütles ja ta oli väsinud ja ma ei hakkanud temaga pahandama. Spetsialist on nüüd selline arst, kes muidugi läheb mingi asja sisse sügavuti. Aga noh, siin on muidugi jah selline oht, et kui see sügavuti spetsialiseerimine võtab juba sellise kuju, et enam ei tunta, nagu meil siin üldtõdes võib juhtuda tõesti niimoodi, et kui on keegi, noh, enese tap, ütleme, suitsiidi tegija juba ripub taburet all veel ja siis läheb terapeut, kes siis on, tegeleb inimesega muul kombel ja palub suu lahti, et ütelge aa. Või siis tuleb sinna kohale, sündmuskohale uroloog lõpuks ja konstateerib kuse pidamatust, aga noh, hilja juba. Et see liigne spetsialiseerumine on mõneti nagu ohtlik. Populaar arst pikalt ei seleta, tähendab, et noh, me kõik ju teame, sest populaarsed arstid ongi sellepärast populaarsed, et nad on populaarsed, aga mitte sellepärast, et nad on arstid. Arst-resident. Noh, see on nagu kassapida juurde lähete, kui te näete, et rinnas on silt, et kassapida õpilane, siis te lähete kohe teise järjekord igaks juuks. Ja residentidel on ka natukene sellist asja küll, aga üldiselt nad on asendamatud, sest nad on asendamatu töövalvajad, nende on ajal püsib öötöö. Nagu ma saan aru, nad on asendatud jõulupidude korraldajad, on silmarõõm ja edasi. Nüüd see pilt, mis siin üleval on, tegelikult, ma ei ole kindel, kumb see resident siin on, sest residentid õpivad hästi kaua. Mõned residentid on isegi 50 aastat ja sellepärast võibolik, et see meestrahva siis on resident. Ma ei tea, aga igal juhul vajavad hooldamist. Arst kapitalist, no tema see, kes teab nõudluse ja pakkumise vahekorda, et ta tegelikult nõuab patsientilt ainult seda, mida ta suudab pakkuda. Ja arst-pensionärid, no siin jätkub juttu kauemaks juba. Ja nüüd tagasi arhetüüpide juurde. Et need soolised arhetüübid, mida on siis kasutatud, nagu ma üritsin teile seletada, ei toimi arsti ameti puhul. Ja sellepärast
ma mõtlesin välja ise, need ei ole leidnud teaduslikult tõestust ega kinnitust, ma ainult konsulteerisin natuke psühhoterapeutidega, et kas see võiks niimoodi nagu välja näha, need on nagu allarhetüübid, et need ei ole sellised fundamentaalsed arhetüübid. Lähtepunkt on selles, et arsti ameti puhul on kaks energiat vältimatult vajalikud ja nende tasakaal moodustab teie nagu siis teie sisemise tasakaalu, teie ka edukuse mõõdu, see on vesi ja õhk. Et õhuenergia, mis on, annab avatust ja värskust ja vabadust, mõtlemist, teadmisi, karjäärid, need on seotud nagu õhuga. Võnkuvad helid, sellepärast see muusika flööt, kus puhkpillid on seotud heli võnkumisega ja see on siis see, mis nagu iseloomustab õhuenergiat ja mis on tegelikult väga vajalik arsti ametis. Teine on vesi. Vesi annab rahu, tasakaalu, empaatiavõime, emotsionaalsus on nagu puhastumine. Ja need kaks energiat koos on see, mis on siis ideaalne arsti ameti puhul, kui suudate leida selle õhu ja vee endas. Ja selle tõttu ka need valitud arhetüübid on lihtsalt noh, illustratsioonid, pääste on siin all, ta muidugi siis selle tõttu, et vesi on nagu oluline, nagu ma rääksin, on ta päästab selle tütarlapse ära siit mereveest. Ta oli jalgu pidi küll seal vees, aga noh, süles on nagu parem ikkagi. Ja purjetaja, mis siin on üleval nurgas, noh, see sümboliseerib siis vaprust ja visadust ja kõike muud, aga see on jälle vesi. Meri on vaikne, tuult ei ole ja siis on tasane. Ja see on see võib-olla arsti üks argipäev, aga siis tuleb ootamatu aige või ootamatu tuule eil tuleb, ehk õhk tuleb, õhk ja vesi saavad kokku ja siis tekib see torm. Ja siis on tegelikult arstil vaja otsustada 1-2-3 sekundi jooksul kõik, nagu purjetajalt eeldatakse. Et siis tuleb see kunst välja 2-3-4 sekundi jooksul, seal ei ole enam aega tundide kaupa mitte midagi mõelda. Ehk kui vesi õhk kokku põrkavad, siis on tegelikult see noh, raske hetk, mida iga arst peab siis üle elama ja endas leidma seda jõudu, aga kui teis on olemas, need alged, arhetüübi alged, vesi, õhk ja energiad on olemas, siis te tulete toime väga hästi. Ja neljas ja viies punkt, arst peab olema tegelikult huumorisoonega. Kas ta nüüd on humorist või noh, doktor Tšehhov oli ka, eks ole, kirjanik oli arst, väga palju kirjanik arste siiski ei ole olnud, aga see tema huumor, naerlevi pisarat võib-olla on nagu iseloomulik sellele meditsiini huumorile, et tegelikult ma olen väga palju arstide seltskonnas kohanud inimesi, kellel on hästi huumoritaju ja see on ainuke võimalus tegelikult mitte kasutada endal selga paksu nahka ja muutuda tagasi ahviks. Sest see on nii kerge tegelikult olemas see, noh, see kalkvus või kuidagi see külmus, sest sa säästad sellega ise enda närve. Sul on iga päeva, sul valu, surm on ümber ringi, sa ei suuda sellega toime tulla teistmoodi, kui sa muutud ükskõikseks. Sest ükskõiksust aitab ära hoida huumoritaju. Ja viies ikkagi ma tulen tagasi armastaja juurde, et see on oluline arhetüüp, aga ma ei võta seda selles suhte tähenduses. Nagu oli seal mehelikuse ja naiselikuse juures see armastaja tähendus, oli seksuaalne, sensuaalne puhtult. Vaid ma mõtlen siin armastajal võimet armastada üldse ja armastada ka teiste armastust, mitte ise ennast, oma enda armastus, mis on see põhiline suhtearmastuse nagu alge, et tegelikult armastatakse ise ennast teiste inimeste armastades, aga võime armastada tegelikult armastust kui sellist ja ma toon selleks ainult ühe näite oma ettekande lõpuks. On üks raamat, mille ma ostsin Soomes Vanda Lennovelle, sellepärast oli ta soome keeles, ma tegin aega parajaks, see on tegelikult kuulus kirjanik, Ameerika kirjanik. Ja see on üks novell, mille nimi ongi täpselt siia üles siis kirjutatud, et kui me räägime armastusest, millest mis räägime. Seltskond oli koos neli inimest, iga üks rääkis, mis tema arvab, mis asi see armastus on. Iga oli oma nägemine. Seltskonnas oli üks kirurg. Või oli ta siis emoarst põhimõtteliselt, noh, meie mõistes siis pigem emoarst, kes rääkis kahest patsientist. Kaks vana inimest olid läbilnud autoavarii, kusagil 75-80 aastased, mees ja naine, ja olid hullusti kannatada saanud, siis nad toodi sinna traumatoloogiasse või siis emosse ja nad olid kõrvuti voodites, kinni mähitud, nii et napilt ainult silmad olid näha, suu oli ka, vaba said rääkida ja nad olid siis nagu halvatud olekus ja läheb siis arst sinna mehe juurde ja küsib, kuidas teil on, kas teil on valu on. Ta ütleb, muidugi on valu, aga see valu ei mitte midagi tähenda, et see, mis on nagu füüsiline valu, et see ei ole nagu üldse probleem, kuigi ma ei tea, kas ma ellu jään, aga ma ei suuda üle elada seda valu, et naine on mul kõrval ja ma ei saa pöörata ennast. Ta ei suuda pöörata ennast ja ta ei saa näha seda oma enda naist enda kõrval. Ja sellega see novell lõppes. Ja rohkem ei olega vaja seletada. Et see arst, kes tegelikult näeb seda armastust kõrvalt, on tohutult õnnelik inimene tegelikult, sest see tundelaeng, mida te igapäevaselt töölt saate, võib tunduda teile
kohutavalt raske ja ületamatu, aga seda tunnet ei saa kätte mitte üks kirikuõpetaja, aga üks kirjanik, kaegne mitte keegi. Te tegelikult olete armastuse keskel kogu aeg. Ja sellepärast mulle ka meeldib olla arstide keskel.